Kɛn nyam a mal, ɛn mi bia guic kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ cuɔp Honorable Lɛr Jɔk Thuan kä Maiwut County. Ɛn kuäär kɛ jiɛn rɛy wec kɛ Juba, cɛ cuɔp kɛ rɛy nhial, cɛ ben rɛy wec kä Maiwut kɛ mal, kä luɔrɛ ca lorɛ ɛ jɛn bia kulɛ guic ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ jɛn ca jɛ lor ɛlɔ̱ŋ kɛ tɛth lɔaac mi ji̱ lɔ̱ŋ ɛ nɛy tin kɔn tin ci lɔcdiɛn tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱dan ɛn cɛ cop kɛ jɛ rɛy wec. Nɛy diaal ca jɛ lor ci lɔc naath cɛ tɛth ɛn kuäär ni Lɛr Jɔk Thuan, jɛn ram mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mi nhɔk mal kä nhɔk nɛy diaal, kä nhɔk jɛn ɣöö bɛ mal mɔ bɛ jɛ nyuak kɛ Nuɛrä diaal. Rɛy wec kä Maiwut kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, jɛn gua̱a̱th dan ɛn ba mal ba jɛ lat kɛ jɛ. Mal dee jɛ tok kɛ cäŋ kä 19 kä pay rɛw ruɔ̱n 2024, kɛ kui̱ mal kä mɛn wa lat ɛn thɔŋ mi mɛ cɔal kɛ Nuer Youth for Peace Conference ni ba lat rɛy wec kä Maiwut. Kɛ go̱o̱r kɛ jɛn wä bi nɛy diaal kɔn tin ti la Nuɛr tin ti gua̱n ti go̱o̱l, dee kɛ cop rɛy wec kä Maiwut ɛn wi̱ni. Ɛn ben Honorable Lɛr Jɔk Thuan, ɣöö jɛn bɛ mal dan ba lat rɛy wec ɛn wi̱ni, bɛ jɛ rialikä gɔaa kiɛ bi lɔc naath bɛ tɛth kɛ jɛ. Ce̱tkɛ mɛn ŋa̱ckɛ ɛn ɣöö ɛn jɛn, ŋa̱ckɛ jɛn wän ɛn ɣöö ram mi tëëdi, jɛn ram mi gɔaa, mi ŋa̱ckɛ kiɛ mi ca ŋi̱c jɛ nɛy diaal. Ɛn bendɛ rɛy wec kä Maiwut tɛth lɔc naath ɛlɔ̱ŋ, ɛ jɛn guiɛn ɛmɔ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ca jɛ lor jɛ luäk kun ni nɛy diaal dee ni nɔnɔ. Ɛn mi guiɛn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ, dee kɔn guiɛn ni jɛ cärɛ kɛ buɔ̱n ji̱ SPLM, kiɛ nɛy ti kɔn ti piny Salva Kiir Mayardit, kɛ bieyni ti dɛɛr ɛ tɔ̱ mi nyuɔth jɛ buɔ̱n kiɛ party SPLM. Mɛn thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö mal ɛn wa lat rɛy wec kä Maiwut, mal mi lon ni Nuɛr diaal. Thilɛ ɣöö i̱ ran SPLM-IO kiɛ ran SPLM-IG, ciɛ jɛn dan ti na thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ ti na kɛ ɣöö dee mal derɛ ben i̱di rɛy wec Nuɛri kiɛ rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw. Ɛn ɛmɛ jɛn bendɛ luɔr kɛ jɛ ci mi nɛn jɛn ɛmɔ tɛth lɔc nɛn ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, duɔ̱ɔ̱m ɛ gɔaa, mi nyoth ɣöö nhɔk na ro̱diɛn rɛy wec ɛn wi̱ni, kɛ luɔr dan ca lorɛ. Kuäär mi gɔaa kɛ jɛn cäŋ nhiam ni ɣöö bɛ ben rɛy wec kä Maiwut, nyuth ɛ rɔɔdɛ nɛɛkä, kä nɛɛkɛ bä nyuth kɛ rɔɔdiɛn kuäär ni Honorable Lɛr Jɔk Thuan. Mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ci lɔc nɛɛni ti ŋuan cɛ tɛth, ce̱tkɛ guic ɛ guic yɛn ɛ jɛ mɔni. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö ɛ Maiwut ɛ wec mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, nɛy ti kɔn ti thi̱n la kɛ naath ɛ lo̱r ɛ gɔaa, kɛ duɔ̱ɔ̱m ɛ gɔaa. Ri ɛn ɛn ti ji̱ culture ti kɛ thi̱n, ti nɛy ti ŋuan ti kɛ thi̱n, ji̱ luek kuthni, di̱t, man di̱tni, ti kɛ thi̱n bä mɛnɛ gaat tin tuani, nyuth kɛn nhökdiɛn, kiɛ nyuth kɛn kuäär ni Honorable Lɛr Jɔk Thuan ɛn ɣöö nhɔk nɛy ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ ben kɛ jɛ. Ɛn Honorable Lɛr Jɔk Thuan cɛ jäl kä ruaadɛ jäl kɛ na kɛɛl, nath in kɔn tin kukɛn rɛk Maiwut lɛ yɛn kɛɛl kiɛ kua̱r in kɔ̱kiɛn tin kɔn dee kam luth bä. Luth di̱t wee kä jɛ kɛ bendɛ rɛy wec kä Maiwut. Nɛmɛ ɛ jɛn daanɔ dee yɛn liŋ kɛ bendɛ kiɛ kɛ kueny ca kuanyɛ kɛ bendɛ rɛy wec kä Maiwut ɛ ɣöö ɛ tɛth lɔaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee kuäär ni Lɛr Jɔk Thuan derɛ luny, derɛ bi rɛy wec ɛnɔ. Nɛmɛ ɛ jɛn daanɔ dee yɛn liŋ. Tëëkɛ thi̱n mɛnɛ nɛy ti kɔn di la police ni tin ti rɛy wec kä Maiwut. Kä ti diɛcni bä tëëkɛ thi̱n, ti ji̱ wec tëëkɛ thi̱n, kiɛ buɔ̱n ti go̱o̱l ti nyuɔth kɛn tɛth lɔaacdiɛn. Kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ci kuäär cɛ ben. I̱ diɛn nɛnɛ kɛ ta̱a̱ da̱a̱n jälɛ jɛn ɣöö ɛ kuäär mi tëëdɛ, kuäär mi tɛth lɔcdɛ kiɛ nhɔkɛ nɛɛkɛ. Lɛr na tɛth lɔaac, ner nɛy diaal, kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n guic kɔn jɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Nɔmɔ, balɛ kɛ yaŋ, cɛ yaŋ cɛ jɛ bɛl, mi nyuuth ɣöö cɛ ku gɔaa ɛn wec ɛnɔnɔ. Nɛmɛ use apple, kɛ ŋuɛn in kɔn ti rɛy wec in wi̱ni, tin kɔn in cuŋ, kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n dee na cuɔ̱ŋ jɛ la duɔ̱ɔ̱p malä kiɛ duɔ̱ɔ̱p matdɛ. Ɛ jɛn da̱a̱n dee kɔ liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kɔr ni̱n tin bee ba mal ba jɛ la rɛy wec kä Maiwut, la Nuer Youth for Peace, mɛn bi ŋuɛn in Nuer diaal, di Nuer diaal, ɛn ram mi mɔ la Nuer bɛ jɛ ma rɛy wec in wi̱ni. Kä ɛn rɛy mal kɛ mɛn ba lat, thilɛ ɣöö ji̱n cuŋ kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit, thilɛ ɣöö ji̱n bɛ cuŋ kɛɛl kɛ Doctor Riek Machar Teny, kɛn diaal a bi ten wi̱ni bikɛ yi̱k a Nuɛri ti cäri kɛn kɛ kui̱ Nuɛri. Nɛmɛ ɛ luɔrɛ ca lorɛ kɛ ɣöö jɛn tëëkɛ party, SPLM, mi nyuuth ɣöö cuŋ kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛnɔ. Min kulɛ gɔaa lo̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ mat dan ci na rit mat kɛ jɛ ko ɛn South Sudan ca naath diaal ca kä ka̱m freedom kiɛ ca kä ka̱m luar. Ko der mi nhɔk mɔ der jɛ kuany kiɛ der cuɔ̱ŋ jɛ kɛɛl. Jɛn mi nɛn kɔn ɛmɛn te mɛn buɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw ɛmɛn te rɛy wec kä Maiwut, cikɛ bi̱i̱n di dɛr ci kɛn kɛ la̱th. Kɛn bi̱i̱n di dɛr nyuuth ni jɛ cuŋ ɛn kɛɛl kɛ buɔ̱n SPLM, ko cuŋ ɛn kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit inɔ. Ɛn ɛmɛ ɛ lo kɛrɛw ti matkɛ, ɛ ben rɛy wec ɛ kui̱ mal min ba lat, kä ben rɛy wec bä, nyuuth jɛ guan ɣöö, nyuuth naath ɣöö, ɛn ɛ cä ku ben ɛn kuäär, bä lɛ diaal kɔn diaal lat kɛ kui̱ cuɔp kɛnɛ kui̱ mal kɛ rɛy wec kä Maiwut bä kɛ lat. Ce̱tkɛ gua̱a̱th ëëdan mëë canɛ liŋ ɛn ɣöö ɛn kuäär ɛn dan ɛn ca kuany la Honorable Lɛr Jɔw Thuan rɛy wec kä Maiwut. Ɛn ɣöö cikɛ jek bä kɛnɛ kuäär Loŋ Cuk. Ɛn kuäär Loŋ Cuk mëë ci kɛn lat ci kɛn guic ɛn ɣöö dee kɛn Gaa-jaak dee kɛn kɛ nöŋ mal kamnikiɛn kɛn diaal. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ëëdan ɛ ci kɛn lat kɛ jɛ. Cu mɛn ɛ tɛmɛ bä wa tekɛ thi̱n lät kɛn mal ɛmɔ kɛ ɣöö dee nɛy diaal dee kɛ tekɛ mat. Ɛ thilɛ siasa thi̱n kiɛ thilɛ politik thi̱n kɛ ɣöö yɔm in a ben kɛ ɣöö kɛ na Nuɛɛr bi na cuɔ̱ŋ ala kɛl. Mi ci na wä kä buɔ̱n yɔ bi ram dan mɛ nhɔk ɛ bɛ jɛ kuany. Ce̱tkɛ mi nɛn kɔn mɛ buɔ̱n di̱i̱t mɛ kɛɛliw cuŋɛ kɛ SPLM-IG. Kiɛ cuŋ kɛn kɛɛl, kiɛ tekɛ piny Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɛn rɛy wec kä South Sudan ca buɔ̱n ca kɛ da̱k tëëkɛ SPLM-IO, tëëkɛ SPLM-IG, tëëkɛ SSOA, kä jɛn bä ala ji̱ government, ɛn ɛmɔ buɔ̱n tɔ̱ ca kɛ da̱k inɔnɔ. Ɛ jɛn da̱a̱n ɛn dee kɔn liŋ. Duundɛ buɔ̱n ɛmɛn tɛmɛ cuŋ ni kɛn kɛɛl kɛ Honorable Lɛr Jɔw Thuan, nyuth kɛn ɛ nhök kɛn da̱a̱n ɛ nhɔk kɛn ɛ jɛ, ɛ jɛn guiɛn ɛmɔni tɛth lo̱ckiɛn, kɛt kɛn diit la di̱n malkä, nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n dee liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ni bia tekɛ mal, ko ci kɔn gua̱a̱th mɛ canɛ jɛ liŋ kɛɛl. Kä nɛmɛni mi nyuuth ɣöö ci kuäär cɛ ben rɛy wec kä Maiwut, kä nyuth nɛy diaal a ti nyuth kɛnɛ nhökdiɛn, nyuth kɛnɛ kuäär ni Lɛr Jɔw Thuan, tɛth luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn ɛmɛ. Nɛn yɛnɛ, rɛw kɛn kiɛ cua̱ŋ kɛ kɛt kɛn diit la di̱n malkä, tɔ̱tɔ̱ kɛ ti gɔw, ɛ jɛn da̱a̱n dee kɔn liŋ, ni bia tekɛ mal, ban lɛni ji̱ kä mi dɔ̱diɛn. Bye bye.